Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqda urmawr daefkar naeqlaf, hawpir laf, nawq-euq baoq huiqlaf nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi nar naeqlaf, shaqzanr ngae, nawqbaq-eu huiqdzaeq-anr ngaq jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi nar naeqlaf, shaqzanr ngae, nawq-euq baoq huiqdzaeq-anr ngaq jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, khoergar nae par maeq tawq ma de. Can jawrgar khaertae-eu garkawv deuq mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Naef Saqdaq mqmyawf myawf-eu lof-aer mq-anr nae gale gar ngar yamawr-euq ma laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, iqnan-anr aqdui khawf yawmuiq-aer tsermr haw-awq. Jarlif lafkhoer aer-eu, Naef Saqdaq tiqkawv lof-aer yawqgar navluf maqjawr doe nya. Tiqkhaeq nar tiqgar caevcaev-aer myavnuiv khov taev taev-eu lof-aer kawr-awr jawrpar mr-eu yawkawr mae. Garkawv aqgar dov nar, khoergar jawrmyaq dzaeq-eu mae. Miqyaer-aq, teulof-aer maqngeur-ar. Yawqgar navluf, yawqyamq navluf tiqkawv lof-aer tiqbyan ni jawr nya-awr uvlanr-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr naef-anr taedov ngae, naef nawmaf-euq dawq-anr narhaq-eu gar laqkhaq taq caer. Nawmaf-euq tsawrmyanr mq khoertav bofanr taq-euq gar laqkhaq caer-awq laer aernaeq-euq mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr taef-aer aer-eu maqngeur-a. Aqyawf-anr khar ghoe-awr aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, kakhof-eu jeq yaghaq-eu deuq-euq tsawrmyanr-aq, saflar yadaef-eu sanqbof lafkhoer bofanr taq-euq mae. Teumirnae, aqkar arsaq saq ngae nan sanqbof khoerdmq-anr haw-awr nawq-euq tsawrmyanr-anr kur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khar pyeuflar-eu jeq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Parmuiq dzaeqlarni ghaq bif-awq. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar-aq, ngaq-anr ghaq biflaf-eu ghaq-anr ghoeghoe-aer ngar dawqtawvluf mrnya sharnya ma laer aer-eu mae. Jan-eu taef-aer maqjir-ar. Aqdui yawdaef daef-eu daefzir heu yalawr peuq-eu mae. Jarlif lafkhoer haw ngae, Aqbyaqhaq jan-eu taef-aer maqjan-aq. Jan-eu lafkhoer mr-eu shar-eu mirnae, aqyawf nae mr-eu shar-euq lafkhoer jan-eu jeq byanlar-euq mae. Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-eu mirnae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae laer sawr taq-euq mae laer boftaq-euq Jarlif dawq khoerdawq byanlar-euq mae. Khoeruqtaf, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq mae laer khawf aer-eu mae. Khoermirnae, tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, jan-eu mirnae taef-aer yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu maqngeur-ar. Jan-eu lafkhoer mr-eu shar-eu mirnae khawf pyeuflar-eu mae. Teumirnae, jan-eu jeq-aq, jan-eu lof-aer yamr yashar mae. Jan-eu lof-aer maqmr maqshar nar, yawshir mae. Yeqsur garma dov-ir-eu laer luv-ir ngae, tsawrhaq tiq ghaq caevghae lef-awr, aqyawf-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq-awr aer-eu, Muiq-eu saqlaq-or, ngar mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq yanya ni, aqgeu jeq yamr ta laer narhaq-eu gar, Yeqsur aernaeq-eu, Nawr ngaq-anr aqjeq mirnae muiq-eu saqlaq laer kur te. Miqyaer maqngeur nar, yawmuiq tiq ghaq maqjawr-a. Nawr yawrdawq khofdawq heudeuq-anr siqnya mae tawr. Tsawrhaq-anr taqsaev, aqcawq-euq miqzaq yoyaq-anr taqbanq, taqmur, smrkhoeq taqkhoeq, aqcawq-euq garkawv maqngeur gar keuvni sarkir taqkamq, jaqmyawf taqmyawf, yawqha-euq aqda aqma-anr yawzeu baw laer aertaq-euq mae laer aernaeq gar, tsawrhaq khoerghaq aer-eu, Saqlaq-or, ngar-aq, yawnyir ngae nae yanrdawq khofdawq heudeuq dawqtawvluf-anr narhaq geuf-eu ma laer aer gar, Yeqsur aqyawf-anr paraer naeq-eu, Nawr tiqjeq loq nga siq. Nawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf anq-ir-awr, anqya-euq pyur khoer saqyaq yanqyaq deuq-anr bif-awr nae ghovkhof lar-awr, ngaq-euq maeqnan cantae lar-awq laer aernaeq-euq mae. Teulof-aer jannya nar, jan-eu lafkhoer mr-eu shar-eu jeq pyeuf mae. Yeqsur aernaeq-eu, Nawr teulof-aer mrnya nar, mq khoertav nawq-euq pyurshuir myawqganq javlar taef-a laer aernaeq-eu mae. Yeqsur nae nawq-euq myawqganq anqdzae jir-awr, shaq-eu deuq-anr bifnaeq-awr, ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq laer aernaeq-eu gar yagaq ngae, myavpyawq nyoeq heurni pyeuf-ir-awr, nuima maqsar ni ghof-ir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq teughaq smrmuiq muiqdui dui-eu tiq ghaq mae. Pyurshuir teumyavni jav-eu aqcawq-anr bif jir-awr, Yeqsur-euq maeqnan Caw tae lar-eu laer aer-eu-aq, aqyawf-euq gharduq-aq maqawq-a. Aqyawf-aq, smrmuiq muiq-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Yawqha-euq pyur aqcawq-anr bif jir-awr caw tae lar-eu laer aer-eu-aq, yawf maqngeur-a. Teugar dur mae. Iqnan jawrluf-eu yawqha-euq pyurshuir aqcawq-anr bif jir-awr caw tae lar-eu laer aer-eu-aq, yawf maqngeur-a. Teugar dur mae. Iqnan jawrluf-eu tsawrhaq smrmuiq smrbaw deuq, pyurshuir jav-eu deuq, Yeqsur-anr janlar-eu laer aer-eu-aq, maqawq-a. Pyurshuir-aq, aqyawfmaf-euq Miqyaer lof-aer dur-eu mae. Pyurshuir maqjav nar, tsawrhaqzaq maqdaef nya. Pyurshuir baqdanae daefle laer noeq-eu mirnae, pyurshuir-anr taef-aer khanq gha luf-eu mae. Yawqha aqmyan keuvni yadaef la? Ngaq-euq zir armanni la laer zir-euq gharduq maqshar noeq-a. Aqmyanni yadaef yajawr-eu laer khawf maqshar noeq-a. Yawqha-euq saflar gharduq maqshar noeq-a. Heuzir daef-eu gharduq taef-aer sharnoeq-eu taefmae. Shir nar aqjox-aer pyeuf-eu laer khawf maqshar noeq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq shir nar, byovjir-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq saflar baw-awr, saflar daefluf-eu mirnae, yawqghaq navluf aqkar tiqpov parya ghofdaef lar-a siq. Teungae nawr aqgar yajawr-eu laer siqnya ma lor. Daefngae nae Yeqsur-anr maqjan nar, nawr aqgar yajawr-a laer taqpar sharnoeq. Daqoq siqbur lanma-aq, maqjan-eu deuq-euq jawrduq mae. Teumirnae, daefngae tiqkhaeq pyurshuir-anr taef-aer maqpov maqkhanq ghani, aqkar karzir yawshuif lafkhoer yadaef-eu gharduq arcuiv khanqlanr-awr nae Yeqsur-anr jan-awq. Daefngae tiqkhaeq daefnya ni, aqyawf nan aqyawf gharduq khanqlanr nar ghaq mae. Smrmuiq maqmuiq khawf nawr daefnya mae. Daef-eu jeq Miqyaer taef-aer bifnya mae. Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer nae dovle-euq taefmae. Nawr pyurshuir armyavni jav khawf, Miqyaer nae nawq-euq saflar yurkhof nar, nawq-euq pyurshuir nawq-euq gharduq aqjeq gardanr par coeq la. Teumirnae, yawdaef daef-eu lafkhoer daefluf nar, daefluf ngae keuvni, yadzaq yadawr ni, tiqnan gharduq tiqnan geurni Miqyaer biflaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, daefngae nae Yeqsur-anr yapov-awr Yeqsur-anr yajan-eu jeq huiqdui dui mae. Teumirnae, Yeqsur-anr pov-awq, Yeqsur-anr ghoe-awq, Yeqsur-anr jan-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, Baqsaqkaq bawq-iq ghae-eu aryamq lafkhoer, Yeqlursaqlaeq meuq-anr Yeqsur jawrluf ngae, aqyawf nae mr-euq khavjeq-aer ghae-eu bisiq bimawr-eu jeq-anr aqcawq yamawr-awr, tsawrhaq ghawqmyani aqyawf-anr janlar-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, aqyawfmaf-anr aqyawf-euq ghawrmawr maqanaeq peuq-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf dawqtawvluf-anr aqyawf siqnya mae. Aqyawfmaf-euq garkawv aqyawf-anr jamaeq naeq-eu maqloq-a. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-aq, tsawrhaqzaq-euq nuima-anr siqnya mae. Yeqsur naeq-aer tsawrhaq armaf mafma leluf ngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq maeqnan caw tae lar-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawqha-euq aqda aqma, miqshawr yaq, maernmr dmrma deuq-anr byaerdzae coer-eu khawf, yawqhar yawqha maqbyaerdzae coer nar, ngaq-euq zaqlanr maqgeuf nya-a laer Yeqsur aer-eu mae. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawqha-euq lafyaq yawqha baq-awr, ngaq-euq maeqnan maqcaw tae lar nar, ngaq-euq zaqlanr maqgeuf nya-a. Nawmaf aqsurghaq maqkaq, nymr yawhuiq tiq nymr tsov ma laer noeq nar, jeqhu nae pyur armyavni jir ler-eu nga. Tsovdanq bae-euq lof-aer arsaq yawmuiq-aer tsovshaq nya nga laq? Pyur lofler nga laq laer maqsawr duq ni tsov-eu tsawrhaq aqsurghaq jawr ta. Khoerlof-aer maqsawr duq ni dawqpaeq bae-awr tsov nar-aq, arsaq maqtsov shaq nya-a. Khoerlof-aer maqsawr duq ni dawqpaeq bae-awr tsov nar, arsaq maqtsov shaq nya ngae, aqcawq jabu jadoer gar yadaq taef-a. Tsawrhaq teughaq Nymr tsovdanq baenya gar nae tsovshaq maqshaq nya, lawqhaw ngaq tawr laer jadoer taef-a laer aer-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Sanqpaq tiq ghaq sanqpaq yawqghaq yawq-anr guirdeuv laer ghae ngae, yawqha-euq yaer tiq muir ghaq taef-aer, aqcawq-euq yaer nyiq muir ghaq-anr deuvbae nya nga laq laer, jeqhu nuir-awr maqsar sawr haw-a lor. Maqdeuv ghaq nya paq-aer ghae nar, aqcawq garmanr kaqgar larluf ngae nae aqyawf-euq danryar tsawrhaq pyaeqghae-awr bi jacaq geuf-ir taef-a. Khoerlof-aer durni, nawmaf aqsurghaq maqkaq, yawqha kharjav-eu jeq dawqtawvluf-anr maqbyaerdzae coer nar, ngaq-euq zaq maqgeuf nya-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq yawhuiq 14 yawnyir 43 lafkhoer aer-eu, Shaqdeuq-aq, yawmuiq mae. Aerkhawf, shaqca tav-eu byov-ir nar, shaqca tavlarni maqpar janrnya mae. Mirtsaq-anr dawv khawf, mirmuiq maqpyeuf nya-a. Jeqyaer-anr keuq khawf, gardanr maqcoeq ler-a. Teumirnae, mirtsaq-anr saevdzae taq-awr, aqcawq nawq nawq-aer can-eu tiqjeq taef-aer gardanr coeq-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, jan-eu jeq-anr taf-eu mae. Jan-eu taef-aer jan nae-aq, maqmr maqshar nar, gardanr maqcoeq-a laer aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Jarlif lafkhoer khawf ngae, Morseq-euq garkawv heulof-aer boftaq-euq mae. Morseq huiqlar ngae, aqyawf-anr sanqpaq yaqmiq-eu aqli laer kur gar maqgeuf nanr-euq khoer-aq, jan-eu jeq baqdanae mae laer aer-eu mae. Heulof-aer mae. Iqbax lafkhoer-anr tiqkhaeq larkhaeq byawq gha muiq gha-eu navmaqtser, Miqyaer-euq zaqdeuq naeq-aer, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer khaeq-eu khav-eu jeq-anr aqyawf daqmawf-eu mae. Jan-eu lafkhoer, jan-eu lof-aer mr-eu shar-eu lafkhoer, Yeqsur Kali-euq gharduq daq ga-eu jeq-anr yadaq-eu-aq, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer kharjav-eu pyurshuir myawqganq dawqtawvluf navmaqtser poeqdui lawqdui dui ma laer aqyawf janduq taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqkar ya-eu lafsawq-anr aqyawf khawtsov taq-euq mae. Morseq sanqpaq nuima paer gar maqyanr ni, Irjirtuv mirkhanq-anr nae dov-ir-euq-aq, jan-eu jeq baqdanae mae. Maqmawr nya-eu Miqyaer-anr aqyawf yamawr haw-euq lof-aer, narkhan nanrghof maqghof khawfni aqyawf nuima if-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Morseq-aq, aqkar ya-eu lafsawq-anr noeqtsov khawtsov taq-awr, Irjirtuv sanqpaq yaqmiq-eu yaqyo laer kur gar hawr-eu, Irjirtuv mirkhanq-euq dzoeqdzaq deuq-anr aqyawf nuikeuv maqcaw ni Miqyaer-euq zaqkhav geuf-eu laer, aqyawf-euq tsawrhaq deuq naeq-aer aqyawf shaqcaw-euq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu jeq-eu garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq khoerdeuq-aq, aqdui-euq tiqjawq tiqbyan ni jawrluf mae. Khoermirnae, garma-anr kharjav coeq-eu yawqjeq navluf-anr teuvlaeq-awr, aqdui-anr deurgeuvni lanrcuf taq-euq iqbax-anr baelaeq-awr, aqdui maeqshi lavsav taq-euq caevcae cae-eu garma-anr nuima zifdan ni caevghae kar-eu. Aqdui-euq myavnuiv Yeqsur-anr khawtsov taq-awr, aqdui ardanq bae ngae nae arsaq saq ngae keuvni jan-eu-aq, aqyawf baqdanae mae. Aqyawf-aq, lafyaq baqdanae nuima maqcawv-a. Aqyawf-euq maeqshi javluf-eu laqkhaq caer-eu jeq baqdanae, lafyaq khoertav yashir-eu daq ga duidui-eu jeq-anr aqyawf khanq maqlanr-a. Nymq-mr aqyawf Miqyaer-euq dzoeqdzaq armar paw nuirluf mae. Aqyawf arnavni yadaq dzeur yaf-euq gar sharnoeq hawsher. Aqyawf-anr muir-eu iqbaxzaq deuq-euq aqlaf-anr aqyawf arnavni yadaq-eu nga. Khoermirnae, nawmaf nuima baq-awr Miqyaer-anr jan-eu jeq-anr taq byaerdzae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf iqbax-anr deuvcae cae-eu lafkhoer-aq, shir-eu artiv-anr maqkeuv-a. Miqyaer nawmaf-anr aqyawf-euq zaqdeuq lof-aer sawv-awr, ghaq bif-eu dawq-anr nawmaf ngaer-euq te lor laer aer-eu mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Ngaqli-or, nawr daeflaeq-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer maeqngae tsov ngae, yawmuiq paq-aer narhaq geuf-awq. Aqyawf nawmaf-anr juiv-awr maeqngae, nuima taqbaq, nuima taqcawv laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqyawf gaq-eu ghaq-anr-aq, aqyawf-euq zaq laer sawr-eu gharduq aqyawf maeqpar tsovpar naeq-awr, aqyawf-euq zaq laer sawr-eu gharduq aqyawf maeqpar tsovpar naeq-awr, aqyawf diqpar jawrpar-eu mae. Aqdui yadaq-eu jeq-aq, Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq zaq lof-aer sawr-eu sarkir pyeuf-eu mae. Jan nar jan lof-aer yajanr caw yamr caw-eu mae. Jan-eu nuima anr nar, noeqtmq-eu jeq-anr aqdir ya taef-a. Aqdui myavnuiv nae maqya mawr-euq deuq khawf, aqdir jav mae, jawr mae laer jan-eu lafkhoer siqduq-eu ma. Heqbyaer yawhuiq 11 yawnyir 6, yawhuiq 11 yawnyir 6-anr hawsher. Jan-eu jeq maqanr nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer nuikhanr shirni maqdaef nya. Miqyaer jawrkhar kharlar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Miqyaer aqdir jawr-eu garkawv hawr-eu aqyawf-anr kharpov-eu tsawrhaq-anr aqyawf guiqlanq bif-eu garkawv yadzaq mae. Lormav yawhuiq 6 yawnyir 1 khawr 4, yawhuiq 6 yawnyir 1 khawr-eu 4 lafkhoer aer-eu, aqdui aqjox-aer aernmr, Miqyaer-euq guiqlanq bihuiq bimyaq lar-eu gharduq, aqdui iqbax lafkhoer pardaef davlef-eu lor. Teulof-aer maqngeur-a. Iqbax mr-eu jeq-anr tafler-awr, aqdui shirdzeur ghaq-euq gar dur-eu-aq, aqdui iqbax lafkhoer aqjox-aer pardaef davghae lef nya nmr. Aqdui Yeqsur-anr tafnya ni ircuf shawr-eu jeq-aq, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer shir-eu gharduq shawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui ircuf shawr-eu baqdanae aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bibaf panq-eu-aq, aqyawf shir-euq gar taf-eu ma. Khoer-aq, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer huiq-eu baoq nae Kali-anr bi ghofdaef lar-euq lof-aer, aqdui khawf yawshuif daefpar nya-eu gharduq pyeuf-eu mae. Teumirnae Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqsurghaq maqkaq, iqbax-anr khartaf-euq yawqjeq navluf-eu lafkhoer shirghaq-awr, Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer gharduq daefluf-eu tsawrhaq ma laer yawqhar yawqha noeq-awq. Shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan maqya caw tae ghaeni, shirnya-eu aqdui-euq shiqshaq jir-euq ghawrmawr heu-anr iqbax nae taqpar bi uvlanr. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daef jaceuq ma. Ngar-eu nuima, ngar-eu ghawrmawr, ngar-eu saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Ngar-eu Sanqpaq, ngar-eu Miqyaer, nawr-eu tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Or,